Om Swastiastu. Kembali lagi pada video kali ini kita akan membahas tentang penganggih suara. Pada video sebelumnya kita sudah membahas tentang aksara wianjana atau aksara konsonan. Sekarang kita membahas tentang penganggih suaranya. Dalam hal ini mereka merupakan aksara vokal. Tapi dalam aksara Bali dia akan berfungsi ketika aksara-aksara ini digabung dengan aksara konsonan. Nantinya aksara konsonan tersebut akan berbunyi sesuai dengan penganggih suara yang digabung. Misalnya A, dia berbunyi A, E berbunyi E. Jadi dalam aksara Bali penganggih suara dibedakan menjadi 6. Ada A, I, U, E, O, dan E. Nah, yang pertama adalah A. A, bentuk aksara Balinya atau bentuk penganggih suara dalam aksara Bali seperti ini. Jadi titik-titik ini merupakan tempat untuk menempatkan aksara konsonan atau aksara wianjana. Ini namanya tedong. Jadi ini namanya tedong yang berbunyi A. Kemudian yang kedua I. Penganggih suaranya namanya ulu. Dia berbunyi I. Jadi tempat aksara wianjananya adalah di sini. Ulu itu bertempat di atas aksara wianjana. Kemudian yang ketiga U. Penganggih suaranya namanya suku. Aksara wianjananya terletak di atasnya. Jadi suku ini terletak di bawah. Yang ketiga ada E. Penganggih suaranya namanya taleng, terletak di depan aksara konsonan. Jadi ini tempat aksara konsonan. Selanjutnya ada O. Untuk O dia menggunakan dua tanda penganggih suara. Jadi antara E dan A digabung menjadi taleng dan tedong. Taleng, tedong. Terakhir penganggih suara E. Nama penganggih suaranya tempat aksara konsonannya di bawahnya. Baik, sekarang kita akan belajar cara menulis penganggih suaranya. Dimulai dari penganggih suara A. Namanya tedong. Penulisannya seperti itu. Kemudian ketika dia digabung dengan aksara konsonan, misalnya aksara K, jadi penulisannya menjadi seperti ini. Ini titik-titik, jadi kita tempatkan aksara K di sini. Latinnya menjadi K. Selanjutnya untuk penganggih suara I, nama penganggih suaranya adalah ulu. Penulisannya seperti itu. Kemudian ketika dia digabung dengan aksara wianjana, misalnya aksara Pi, misalnya aksara Pa, kita tempatkan Pa tersebut pada titik-titik seperti itu. Latinnya berbunyi Pi. Selanjutnya penganggih suara U. Namanya suku. Penulisannya nah, ketika dia digabung dengan aksara wianjana, misalnya kita ambil T, ta ya, ta. Jadi seperti itu. Bunyinya menjadi tu. Selanjutnya penganggih suara E. E. Namanya taleng. Bentuknya
Nah, ketika dia digabung dengan aksara wianjana atau aksara konsonan, bentuknya seperti ini. Kita ambil kita ambil aksara pa. Seperti itu, bunyinya P. Selanjutnya, penganggih suara O. Nama penganggih suaranya adalah taleng tedong. Bentuknya seperti itu. Nah, ketika dia digabung dengan aksara wianjana, kita ambil aksara na, kita taruh pada titik-titik. Latinnya menjadi no. Yang terakhir, penganggih suara e. Nama penganggih suaranya adalah popet. Bentuknya seperti itu. Dan ketika dia digabung dengan aksara konsonan, kita ambil aksara ma. Taruh di sini. Latinnya berbunyi me. Nah, untuk penganggih suara popet ini, pada aksara wianjana, aksara le dikecualikan atau tidak bisa kita menggunakan popet pada aksara wianjana le. Jadi le itu tidak bisa diberi popet seperti ini, yaitu tidak bisa diganti dengan yang namanya lelenge seperti ini. Jadi setiap ada kata yang berisi aksara berbunyi le, kita ganti dengan lelenge. Ini namanya lelenge. Jadi tidak boleh kita menggunakan la diisi pepet. Kita ganti dengan yang ini. Nah, sebagai contoh, kita salin 4 kata ini ke dalam aksara wianjana menggunakan penganggih suara. Yang pertama, Bali. Penulisannya seperti itu. Kemudian kedua, sepi. Menggunakan pepet karena berbunyi e. Menggunakan ulu yang berbunyi i. Pi. Sepi. Kemudian pebi. Menggunakan taleng karena berbunyi e. Jadi sini P, B, aksara ba dengan ulu. Selanjutnya legu. Legu itu nyamuk dalam bahasa Indonesia. Tadi sudah saya jelaskan dalam aksara Bali, aksara la tidak bisa diisi pepet. Jadi aksara le, aksara ini karena berbunyi le, kita pakai lelenge. Le, kemudian gu, aksara ga dengan suku. Legu. Baik, supaya teman-teman semua bisa lebih memahami tentang penganggih suara, silakan teman-teman kerjakan atau teman-teman jawab beberapa latihan aksara Bali ini. Jadi ada 4 kata dari aksara Bali, silakan salin ke aksara Latin, tuliskan di kolom komentar. Terima kasih, nantikan video selanjutnya.